E i ai tau afiafi. E i ai tau afiafi o tamalii o Samoa, tau afiafi o auafa tatala ma palopaloga ma matematega, a pau la le tau afiafi o le siliga o le siitaga ma le auafa tatala, ona faapea ifo lea o ta, o Tama Sa ma Ilamotu o aiga, se i faalogo atu ia, po o se veavao, po o se tagi a se manualii. Tau afiafi manuia Samoa, le aso Faraile 19, Ianuari 2024, lea ua tatou i ai foi i lenei itula e momoli ai le faamalo ma le faafetai i paaga uma a le Maota Samoa o viiga o le Atua, susuga i auauna totofi a le Atua ma nai o latou faletua i so o se fata tapuai, ia aemaise foi o tupu ma ee o Samoa i le ao sinasina si o tatou atunuu i nai tama ma tina matutua, le tatalo i lenei aso, aemaise foi o le tapuai a o feagai ai le mamalu o le atunuu ma faiva ma tiute e pei ona masani ai. Malo le tatalo, malo le tapuai, malo foi le tauatai. Talitonu foi ia o aso nei o aso o anapogi a toeaiina ma loomatutua. Ia ma anapogi atu ai lava foi ma le au feoloolo, ia o e fiafia i le anapogi ma le tatalo. Ia faafetai i le Atua lea ua iu manuia foi lenei aso. Ou te vaavaai atu i le tatou taimi, ia o lea ua toe 21 minute ona ta lea o le itula e 7. Talitonu ia ua toatele lava ia mamalu o le atunuu ua tatala foi o latou aso, o isi o le 6 i le 6, o isi o le 6 i le 12. Ia viia le Atua, o a lava itula e te mafaia, ia a o lo o silasila mai le Atua, o lo o e taumafai atu faatino lea foi vaega taua o le soifuaga o le tagata, o le tatalo ma le anapogi, ia aemaise foi o le olega ma le faatoga i le Atua ina ia manuia, to mai manu mai le lagi, faamanuia aiga, aemaise foi fanau, a o feagai ma faiva ma tiute o lenei aso. O lea e momoli atu ai le faamalo ma le faafetai i susuga i auauna totofi a le Atua ma nai o latou faletua, aemaise foi o tama ma tina matutua le fai tatalo i lenei aso. Malo foi le tapuai ia te outou. Momoli le faamalo ma le faafetai ia te i latou uma o e sa galulue i lenei aso. Le a lava le faiva ma le tiute sa valaauina ai oe i lenei aso, faatino ai foi ou galuega ia aua se lumanai manuia o le aiga, ia viia le Atua. Faafetai foi i le Atua ona o taleni ma agavaa faasoasoa ia aua le taumafaiga o tatou aiga. Malo lava foi le galulue i lenei aso ia te outou uma, totonu o falefaigaluega, luga o le alatele, feofeoai i luga o le alatele, ia aua foi tele o galuega feoai lea ua i ai i lenei vaitaimi. Ia malo lava le galulue ia te outou, ia aemaise la i latou o lo o ua tau amata a latou sifi i lenei itula o le afiafi, latou o sifi aoauli, ia ma i latou o e ua faasauni mo le sifi o le po, ia malo lava le galulue ia te outou uma. Ia e pau tonu lava le samala ia i luga o le ulu o le fao. E le faapea e galulue isi ae feoai isi ae maua ai tele o tupe a isi. Ia, malo lava ia te outou galulue, tama, tina, o uso, o tuagane, ia aemaise foi nisi o fanau, malo lava. Ia, faamalo foi ia te i latou o e o lo o tausi matua, atoa foi ma i latou o e o lo o tausi gasegase. Toatele lava foi o nai matua matutua o lo o tausi lava e nai o latou fanau i nai o latou alo i aiga, ia aemaise foi e o lo o gasegase le tino, ia o lo o tausia le toatele i totonu o maota ma laoa. Malo lava ia te outou. Faamalo foi i alii ma tamaitai tausi soifua, latou e o lo o sulu atu foi i ai le mamalu o le atunuu, ia aua le sailiga o le soifua maloloina. Ia aua pe alu alu lava lenei lalolagi ae oo mai loa puapuaga o gasegase i tino, ia fia ola loa ma le mea sulu atu loa i o i auauna ia i latou o e o lo o tausia le soifua maloloina, i nai tamaitai aemaise foi o alii tausi soifua. Malo lava le galulue ia te outou uma, aemaise i latou o e o lo o feagai pea ma gasegase o le tino, faamalo le talimai ia te outou uma lava. Talitonu o le a tatou o i se viiga lea o le Atua, tatou te vivii faatasi ai i lenei itula o le afiafi, tatou faafoi faatasi le viiga, o le faamanu, o le faaneetaga, o le faafetai i le Atua ona o Lona alofa ma Lona agalelei ua tatou toe aulia mai lenei Aso Faraile i le alofa ma lenei itula o le afiafi i le alofa ma le agalelei o le Atua. Sa tofu i tatou ma faiva ma tiute, talitonu foi ua siliga se talavale e ono faapopole ai i tatou, na o le fiafia lava e viia le Atua. Ia o le pese lea tatou te taufai pese faatasi ai. Toe 13 minute ona ta lea o le itula e 7 i Sini, Ausetalia. Le viiga o le Atua Soifua, lagiina e le aufaipese o le ola toefuataina, Pei ona outou silasila ma maimoa mai ai, toeitiiti lava pau mai lalo le taualuga o le tatou fale faasalalau i lau pese. Manaia o le viiga o le Atua, saunia foi e le tatou inisinia ia Michael. Ia, aua foi le tatou viiga, o le faafetai, o le faamanu ma le faaneetaga i le Atua, ona o Lana tausiga agalelei, tausiga alofa, o Lana leoleoga, ia ua tatou toe maua ai lenei afiafi matagofie. I luga o le matou api o foliga, faafetai tele le mafuta mai ia Tipa Kaihau lea e mafuta mai, faapea foi le faletua ia Julie Leifi Faatali, malo lava le soifua manuia, aemaise foi le faletua ia Sieni Seloti Ese, Salvation Paulo, faafetai tele le mafuta mai, Evile Malota Sione Solomona, lea foi e mafuta mai, William Smith, ia viia le Atua, aemaise foi ia Kilipati Seumalo Faauma, faafetai le mafuta mai, Fuga Jesus, faafetai mo faamanuiaga, aemaise foi le faamalo o le tatou polokalame nei. Momoli foi le faafetai ia Sandra Tinei Tali, lea foi ua mafuta mai i luga o le tatou api o foliga, aemaise foi le afioga i le faletua ia Maugamu, ia alofa tele atu ia te oe tina, aemaise foi le tama ia Tuilaepa, malo lava le tapuai ia te oulua matua matutua. Teuila Maxi, faafetai tele lava mafuta mai, ia aemaise foi le faletua ia Faaumu Tali Elive, faafetai le mafuta mai. Mavaega Hunt Ahim, Doreen Misa, Loretta Manutoifo, faafetai tele lava le mafuta mai tatou i luga o le tatou api o foliga, faapea foi ia Vitolina Petonia Taefu lea e mafuta mai i luga o le tatou api o foliga. Ia faamanuia atu foi le Atua i lau faasausauga i lenei afiafi. Ia ae faagasolosolo faapea foi Fiti Sefeloi, Seiuli, faafetai tele lava le mafuta mai ia te outou uma. A o faagasolosolo pea le tatou mafutaga foi i lenei itula i le afiafi, ia ua lagona foi le faanoanoa o le loto ma le mafaufau ona o se tasi foi o tatou paaga i luga o le api o foliga, le tama matua ia Tauvao Taatiti Moki Siota, ia ua e mafuta mai Samoa lenei tamalii o si o tatou atunuu, ia ua tau mai ua faaoo mai ia ua valaauina e le Atua lona soifua. Ia pei foi ona talosia foi a tatou siiga gasegase i le Atua ma sii gasegase atu ai, talosia ai foi le gasegase o Tauvao Taatiti Moki Siota, ia e le faia lava so tatou loto. O le Atua na ia aumai tatou, o le Atua foi na te toe avea i tatou. Ia ona o mafutaga lava e pele ma mamae i le lalolagi nei, ia ae ua uma ona saunia e lo tatou Atua le nofoaga mo i tatou o lana fanau i le ola e faavavau. Ua ou mafatia lava ina ua tau atu e Toleafoa ua maliu ia Tauvao Taatiti Moki Siota. O le tasi lea tama matua o le tatou au tusitusi i luga o api o foliga, e seasea foi lava tusitusi, seiloga lava ua faalogo mai ia Moki Siota ia Tauvao, ua ese lava le paese o au foi faamatalaga ma tulaga faapena, tusi mai loa lea o Tauvao faapea mai, se Ainuu, se o oe na e leaga ai mea. Ia, e le gata foi i lea, e faalogo loa Tauvao ua fai mai ni polokalame ni tala a isi polokalame i inei ia maua i le tatou polokalame, ia tiga foi lona finagalo ma tusi mai foi e manao lava ia Tauvao ia ou tali atu ai i tagata ia e. Ia, ae ua mafatia lava le loto ina ua tau atu ua fai i lagi le folauga a le tama. Ia, o sa gasegase o ia i lona kanesa. Ia, ua silafia foi ia ua tele le mamalu o le atunuu ua ave i lenei gasegase. Ia, ae o lo o fai lava sailiiliga a alii ma tamaitai tausi soifua i se auala e mafai ai ona cure le kanesa e tupu i se tagata. Toatele tele tatou mamalu o si o tatou atunuu ua amia i lea foi gasegase. Ia, sa sii mai atu lava i le Atua ma tautau atu le suafa o Tauvao Taatiti Mokisiuta i tatou talosaga, aemaise foi tatou asiasiga i maota gasegase i lea taeao ma lea taeao e alofagia e le Atua, faafoi lona malosi, maua lona fiafia. Ia, o lea la ua amia e le Atua ia le tama matua, ia ae tuu i tatou toatele. Ou te talitonu foi o se fiafiaga foi lea e mapu atu ai o ia mai tiga o le tino o lo o feagai ma lea aso ma lea aso ma lea aso. Ia o ia foi o Tauvao Taatiti Mokisiota, ia ua matua foi lona ia soifua. Ua talitonu ua leva foi ona tapena lana ia malaga faalelagi, lana malaga sa, e tusa ai foi ma le soifua o lo o i ai o ia. Ou te le i vaai ia Tauvao Taatiti Mokisiota, a ua lavalava ana tusitusiga ma lana tapuaiga. Polokalame a le Maota Samoa o Viiga o le Atua ou te iloa ai, o ia o se tama e naunau mai tele i le tatou polokalame. O ia o se tama e fiafia e naunau i le sailiga o le amiotonu. O ia foi o se tama e alofa tele ia maua le afioga i le Tapaau Faasisina aemaise lou tagata. Faalogo mai loa ia Tauvao e ese lava au faki, ese mea ia e sau ai le afioga i le Tapaau Faasisina. Oso mai loa Tauvao auga i le Tapaau Faasisina. Ia e le, mo le mea lea, mo le tagata e sao lava lona ia mafaufau. Ia, Tauvao Taatiti Mokisiota, ia fai le leo o Ainuu e momoli atu ai le faafetai tele lava ia te oe le tama matua, ona o lou sao taua i le finauina o le amiotonu a le Atua. Ou te talitonu tasi nau ai faalelagi e te alu ma oe, o lou finauina, o lou lotolotoi lea i le finauina o le mea moni ma le faamaoni ma le amiotonu. Tau ia ina ia agalelei le Atua, tafi mala ia lau faigamalaga tama, faafetai tele lava i lau lagolago malosi i le tatou polokalame e ala i ou finagalo, e ala foi i lau puipuiga, ia ma lau faamapuepue mai foi o le polokalame nei i so o se tulaga e galulue ai. Matou te alolofa tele mo oe Tauvao Taatiti Mokisiota, manuia lau faigamalaga i le lagi. Muamua ia oe, ae matou mulimuli atu, aua e leai lava se isi e ola pea e oo i le faavavau. O le tatou iuga lava lea, o le tatou ala i le lagi, ia aua e leaga o lea lava na folafola e le tatou Atua, e le o ni tatou atunuu, e le o ni tatou nuu moni nei nuu, a o lo o i ai le nuu moni i le lagi, ua uma ona ia tapenaina mo tatou. Tau ia ina ia agalelei le Atua i le faletua ma le aiga alii, ia maua foi faamafanafanaina outou finagalo faanoanoa, ia maua ni outou finagalo, ia aua toe aso o le afioga ia Tauvao, talaiga foi ia Taatiti Mokisiota, ia aua le viiga o le Atua i so o se mea tatou te faia i lenei fogaeleele. Alofa tele atu foi mo le aiga alii, a o le pese lea ua saunia i le polokalame le Maota Samoa o Viiga o le Atua, e momoli atu ai o matou alofaaga mo lau faigamalaga Tauvao Taatiti Mokisiota. Thank. Ia o le viiga lena o le Atua, momoli atu ai alofaaga mo lau faigamalaga Tauvao Taatiti mo Kisiota, ia tafimala lau faigamalaga, ia aemaise foi na faamafanafanaina finagalo le aiga faanoanoa, le faletua ma le nofoaalo, ia aemaise foi o le aiga alii, tapenaina e le aufaipese Metotisi Soofaatasi i Sini, Ausetalia, ina ua 1 le minute ua tea ai nei le itula e 7 i Sini, Ausetalia. Faamalo lava, faafetai le mafuta mai i nisi o le mamalu o le atunuu faatoa tau mafuta mai luga o le tatou api o foliga. Ia o le tatou avanoa masani foi lea mo i latou uma o e o lo o mafatia pea i gasegase o le tino. Momoli lava le faamalo ma le faafetai ia te i latou uma o e o lo o toaga e tatalo mo gasegase o le mamalu o si o tatou atunuu. Pei foi o le tama ia Faumuina Lealali Auvaa, sa tuuina atu lava i tatou talosaga, ia ona o le tama lea sa matua tigaina lava i le vaitaimi tonu lava o le Boxing Day o tausaga lea na tea nei, o aso fiafia. Ae faafetai tele lava i le Atua, faafetai tele foi mo outou le aufaitatalo. Tuuina atu pea o lea tama i le talosaga i luma o le Atua, ia lea ua maua mai le tala i si ona tuafafine, pule alofa le Atua ua talanoa, talanoa mai ma talanoa ma nai ona alo, ia aemaise foi si ona toalua, ia ma si ona aiga alii. Ia e momoli la le faamalo ma le faafetai mo i latou uma o e sa tuuina atu lea tama i talosaga i le Atua. Tai i le Atua ua toe faafoi lona malosi, ia pau lava le mea ia o le toe maua o le malosi pei sa i ai, ia aua foi faiva ma tiute e pei ona masani ai. Momoli la le faamalo mo outou uma i tama ma tina matutua o e o lo o toaga e tatalo mo e o lo o mafatia i gasegase o le tino. Ia e agalelei le Atua ia te outou o e o lo o mafatia i gasegase o le tino, o fea lava se maota gasegase o lo o e mafuta mai ai, ia aemaise foi o maota ma laoa, tama, tina, o uso, o tuagane, ia aemaise foi ia nai fanau pele, tau ia ina ia agalelei le Atua ma ia lagomaluina outou taotoga tiga, foai atu ia te outou le malosi. Ia avea foi togafitiga a alii ma tamaitai tausi soifua o le auala o le faamalologa a le Atua ia te outou. Ia agalelei mai le Atua ia i latou ua ova atu ma le 70 tausaga o le tou soifua. Talitonu foi le tiga o le soifua matua o lo o outou feagai pea i lea aso ma lea aso, ia faamanuia le Atua, maua pea e outou le fiafia. Amuia foi outou o lo o faafualeva e le Atua lo outou soifua tou te mafuta ai ma nai o outou aiga, fanau pele, ia aemaise o aiga ma ekalesia ma afioaga. Faamanuia atu le Atua ia te outou. Faafetai foi i lana faamalologa ua toe faafoi le malosi, tama ia Vuiniko Lauofo pei ona masani ai, ia aemaise foi le tina ia Lagi Aian e pei ona tuuina atu foi talosaga, ia ua toe maua le malosi atoatoa, viia le Alii. Toe lava la o le tina ia Seumalo Fereti Fuga, ia faamanuia atu le Atua ia te oe tina. I fai o e mafuta mai ma e faafogafoga mai i Alaska, ia matou te tatalo pea mo lou faatafa gasegase. Ia agalelei le Atua ma ia aveese mai o le tino, maua le soifua maloloina e oe tina. Talitonu foi, ia o oe le isi tina ua matua foi le soifua. Ia viia le Alii e ui lava ina maua i le gasegase o le tino, a o lo o umia pea e le Atua lo tatou soifua. Ia faamanuia atu le Atua ia te oe tina. A o le pese lea ua saunia e le tatou inisinia ia Mike, e momoli atu ai alofaaga mo outou uma lava o e o lo o mafatia pea i gasegase o le tino. 11 minute ua tea i nei le itula e 7 i Sini, Ausetalia. Le viiga na o le Atua tapenaina i le Ekalesia Katoliko mai Paia i Savaii, momoli atu ai alofaaga mo i latou uma o e o lo o mafatia i gasegase o le tino, aemaise lava le tina ia Seumalo Fereti Fuga, ia ma le tama ia Lealali, ia Faumuina Lealali Auvaa, pei ona i ai i lenei foi itula o le afiafi, ia ma nisi lava o paaga a le Maota Samoa o viiga o le Atua e le o iloa atu le vaai, faamanuia tele le Atua i le feagai ai ma gasegase o le tino. Lea ua mafuta mai le afioga i le Tapaau Faasisina ia Toleafoa, le agaga faaaloalo e faafeiloai i lau afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa, malo le soifua manuia i lau afioga i le Tuiaana Aveaumalaga, tama faasausau a le itumalo, le na tuuina atu i ai ao le tonu mai pea, faauluuluga o le aiga malosi, vaeane foi lau fetalaiga Laulu o le Taulauniu, ia o le Peresetene o le Ekalesia Katoliko Samoa i Ruti Hill. Malo lava le folau manuia Toleafoa. Malo foi le soifua ma le lagi e mama i lenei foi afiafi, ia afina le tatou polokalame foi o le auafa tatala tamalii e pei ona tatou i ai i lenei afiafi ainuu, ia ae lenei foi ua ou faalogo foi ia ua e faasilasila foi ia le ua afemoe foi le faigamalaga ia le tama ia Taititi Faleafaga Fuavailili a Tauvao Sioka, ia ona o le valaau paia foi a le Atua, ia e le mafai lava ainuu ona misi ia te au foi nei tama ainuu na muamua ma talatalanoa i tua i le na valaau mai i le tama mai Samoa. Ia, na ou tago ia lea ou te le i manao e tali le tama, ae agaga mai lava o le telefoni ona faapea lea se i uma loa vili loa i ai. A o le taimi lena e le i vevela tele le tatou fetauai ma le fili. Sa sa manaia foi lena le tatou fetaui malie foi lena i le pupu lava ma tulaga faapena. Na ma talanoa loa la ia lea, o vili loa i ai le numera Samoa, tali mai loa lea, o le igoa lava lena na tau mai e le toeaina ia te au. Maloga i suafa o Taititi ia Faleafaga, Fuavailili i Tauvao. Ma umi lava le taimi o ma talanoa ma, ma le, ma le, ma le afioga i le Sao ia Tauvao. Ia, o le mea lea na finale ai, e ae ou te le i masani tele ai, ae ua tatala le ma finale talanoaga. Ia, faaali mai foi lea o ia lea i, i finale i Vailima, na ua ola, na i mea na. Ia, o mea na na ou manatuaina ai lenei tama. O le, o le mea lea fai lau tala finale ainuu, mo mea o le tama o lo o i ai le meaalofa a le Atua. Ia, na talanoa au te le i vaai ai, a ua umi lava le taimi ua lote vili atu nei iā tatou i Ausetalia. Ia, na o ka le faamau lona suafa, lona, lona igoa i lalo o lau telefoni. Faalua loa ou toe vili ai ma toe talatalanoa. A ou te le iloaina, o la e join mai luga o le tou vasega. Ae fai mai ia te au, o lona mea lava lea e fai, le taimi e alu atu ai le polokalame a le Maota Samoa Viiga o le Atua, o le fiafia ia. Ia iloa uma e si o latou aiga, o ia ia e sau lava faalogologo, ai e iloa e le toeaina le taimi foi a le toatele o tagata finale le le Vaega Faaupufai a le FASA, le le finale sa matuai talitonu ai tagata i lena taimi. A o le toeaina lea, e le fou i luga o le tatou vasega ainu. Ioe, fai lava sina leva o i ai, ae mulimuli ane, o ou iloaina, ia o le o le o le o le uso o le tama o Finale o Tuifasiga. Ia, o lea la ua atili ai na mafanafana ia ma mafutaga ma lenei tama, faaopoopo ifo loa ina ua mita atatanoa le tesa, ia o ia se tasi finale ua faailoa mai atatanoa le tesa la fetaui o le, le finale le. Ia lea la ua fetaui ai atatanoa le tesa, a o te le fetaui i le toeaina, ia le fetalaiga ia Taititi, ia po o le afioga foi i le Sao ia Tauvao, ia po o le susuga foi ia Faleafaga. Ina ua tau mai la e finale le news o na malaga le toeaina i Amerika, ia tele lava o taimi e te faaleoa mai lava lona finagalo, ia tusi mai foi i tua ia te au, ia na tusitusiga o le faamalosiau. Ia ae la e te faamatala mai te au, e ita le toeaina i isi taimi finale e le manao le Malo, ia le finale ia Tauvao aua lava ne i pau i lalo le tatou polokalame. Ia leaga e i ai isi taimi e pei e faasulu e Ainuu ia, pei la e fina le, pei tau oke mai ai le toeaina ia Ainuu. Ia, ina ua malaga le toeaina i Amerika, ia sa tele lava o taimi foi nale ma te faasoa ai ma Tuifaasiga a o i ai i Samoa, e tele ina matou faasoa toatolu ma le toeaina, ia ma foi nale ma le afioga ia Tauvao. Ia, le po la lea, lea te iloa na faatoa ou sau te moe ua 3 o le vaveao, ae sauni le tatou polokalame, le ala foi lea na tuai ai le tatou polokalame, po tonu lava lena lea na tuu ai le Malo o le Afioga i le Sao ia Tauvao, pe ua, ia, po ua afe moe foi le faigamalaga le fetalaiga ia Tahititi, ia po usuia foi le fono ia Faleafaga i le po lea. Sa ta loa le pe toe 5 loa le 3 Ainuu, ia ae logona lava i le mafaufau ia, pei e i ai sina mea faali'ali'a foi nale, ae o la e sa malosi lava na mafaufau lea, pe o le a tua ni a lea mea. Ae te i ina ua ifo loa lea o malolo pe ana le 2 itula, ia o toe ala mai loa tapena le malu faleagaga a tama ma tina, ia le ala lena na tuai ai Ainuu. Ia ae uma mai loa ma lau mese, ia o le taimi tonu lava lena Samoa, le taimi lena na foi lena na na pei pei foliga mai ia te au ia, ia ai ua taimi tonu lava lena na malaga ai ia si ou tama ia Tauvao. Ia, le agaga fiafia ma le agaga faafetai, amuia le valaau mai lona matai Ainuu, o lo tapena. Amuia le vaai e whina le e valaau mai le matai, o lo sao le itu o lo o tu ai. Malie la. Amuia le valaau mai le matai, o lo o fai sana galuega i le finauina o le mea moni. Amuia le valaau mai le matai, ia, ona faapena o lo o tapena lana malaga sa. Tele la taimi i luga o upega tafailagi, tatou te le galulue fua, tatou te le faapea na o le tatou omai e fai le tatou polokalame ia na faaalu ai le taimi, e leai. O le tatou polokalame e i ai mea ou te talitonu e sili na aoga, e sili atu nei mea o polokalame. E le gata i le polokalame tatou te mafuta ai, a o le polokalame e faalaeiau ai, faamalosiau ai, se mea e tupu mai ia Pai po o Lafai, e aumai i luma o le Maota o Samoa Viiga o le Atua, faatonutonu ai le tatou agai. Amuia oe Tauvao, amuia lava oe Taitiiti, amuia lava oe Fuavailili. O lea ua valaau mai lou matai, ou te talitonu, e ese le manaia i le itu e tu ai le tagata. Pe tu i le itu finauina o le amiotonu ma le mea moni, ia, leai se isi e fesiligia lena tulaga. Fesili e fuaoe ia oe, e le avea ni fasa ma ni HRPP ma mea o le a maimau ai lou ola. Ia e mafaufau i le amiotonu, a iloa le pati o lo o i ai le amiotonu o le Atua, o lena tatou te agai ai. Tatou le Maota o Samoa, viiga o le Atua, lea ua to le tatou pulou ma le matupalapala le Afioga i le Taitai Sili ia Dr. Tuilaepa Sailele Malielegaoi ma le Vaega Faaupufai o le HRPP o lo o latou puipuia le amiotonu, latou puipuia le aiatatau o tagata Samoa, lea ua ave atoa le tatou lagolago o le Maota o Samoa, viiga o le Atua, lea la i ai le tama ia Tauvao Sioka lea tatou te talanoa ai. Ia, tatou patipatia le alofa ma le agalelei o le Atua. Alofagia e le Atua le tinā po o le tinā faavauvau ma le nofo a alo, aemaise lava le aiga Sa Tauvao, aemaise foi le aiga alii, aemaise foi le afioga ia Tuifaasiga Finale a Birkin. Ia, ou te iloa lototele sister, ia, matou te tatalo pea mo lenei faamoemoe, o lea foi e faafofoga atu le Maota o Samoa, viiga o le Atua, ia, tatou fiafia uma lava. Malo le tautua ia Tauvao. E tele o taimi tautua ia o Finale o Tuifaasiga i si ona uncle, ia e oo foi i le latou o i Amerika, ia ou te iloa lava o ia foi sa i totonu o le faamasinoga e lagolago ia Tuifaasiga. Ia, lea ua sau le iuga o le faamasinoga, ua manuia le faamasinoga a Tuifaasiga, e sese ma pepelo ma taufaleaga nei tagata. Ia, tasi lena aai o le afioga ia Tauvao, e ui lava i le toatele le au aiga, ae sa lotoloto ia lenei tama i le fale faamasino ai Nuu, pe a tupu se faalavelave, ae i ai ia lenei tama, ona o le a? O le alofa. Ia, e le tau faamatalaina uiga o Tauvao ia te au ai Nuu, tasi lava lau faalogo, tasi lau vaai tusitusiga, tasi mai le lipoti, malamalama lelei, manuia lava lou malaga. e le tauilo se nofoaga o le tama, ia alofagia e le Atua tatou uma o lo o tatou faalogologo mo lenei mafutaga lenei afiafi, ia tatou talosia le malaga sa le tatou tama ia Taititi, a Faleafaga, Fuavailili, Tauvao, Sioka. Ia manuia lava lana faigamalaga tatou toe feiloai i se aso. Ia faapena foi tatou i tatou lototele upu masani, ia ua tuua le toatele ae ave na le toatasi. Faafetai Ainuu mo le avanoa, faafetai foi mo le faafeiloai mai. Ia faapena foi ona ofo alofa atu i le tatou mafutaga, faatulou foi le Agaga Paia i le tatou mafutaga i lenei afiafi. Faafetai. Malo faafetai Toleafoa, ia mo nisi foi o upu faalaeiau ma nisi foi upu matagofie, ia, mo le faigamalaga aemaise le tatou mafutaga ma le tama ia Tauvao Taatiti Mokisiota. Ia, na ou manatua Toleafoa le taimi foi sa i ai ata Atanoa i inei, sa ou faaaloalo foi ia Atanoa e tago ia e fai se upu mo latou e o lo o mafatia i gasegase o le tino. A ua ou te i le tusi mai o toeaiina fai mai, Ainuu, tago oe e fai upu, aua toe avea ia Atanoa upu. E le le asi mai ai, se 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 susu mai la le afioga o le tata sa, ina ua fai loa lea fai se faaopoopo. Ia, malo faafetai Toleafoa, ia lea ua uma ona ave le tatou faamafanafanaga i le aiga faavauvau, aemaise foi le faletua ma le aiga alii, aemaise foi le afioga ia Tuifaasisina Broken Tauvao Hino, maua pea e outou loto tele. Ia i ai foi se aso e toe mafuta atu ai i le tama matua, ia a ia maua pea e tatou le totoe i lenei fogaeleele loto tele ma le loto mafanafana. Ae Toleafoa, e tatou te le i o atu i le tatou mataupu faa-Samoa e pei ona i ai lenei po, ia ua ou manatua Toleafoa, na ou matamata ananafi, i pe ua tea na o le 12 i le vaveao, ia ae te i ua ou tilotilo atu i lau Facebook, faasoa mai foi e nisi foi o le tatou au tatou vaega le talanoaga a Samuelu. Le Samuelu lea e sue nei e leoleo, ou te le iloa po ua maua i lenei aso pe ua a. Ia ma se tasi foi o tamalii i le tama lea o Lomutusi Faumuina, a, fai mai ia te masalo o le talanoaga a Toleafoa ae atonu ailoga na vaitau i ai nisi o le mamalu o le atunuu aua leaga ua toe tuu i lalo le vilo. Ia, ae ou te iloa sa faatalatalanoa lava e Lomitusi ia le alii lea o Samuelu lea e sue nei e leoleo. Ia, ae e na te le iloaina o lea e live, o lea e talanoa lautele i luga o le mamalu o le atunuu. Ma ou faalogologo ai Toleafoa i le vilo atoa, e pei o la e talanoa agai ia Tauofe. Pei o la e talanoa agai ia Tauofe le, e pei e faapea mai ia le alii lea o Samuelu, e na te le iloa sea tagata e igoa ia Tauofe. Ia, ona ou faalogologo lea Toleafoa i faamatalaga atoa, pei e foliga mai o lea ua uma ona fafau le, ona aoao Sam e fai le faufauga foi lea e tuuaiina o le ala na maliu ai le tamaitiiti lea, a o lea foi ua toe aoao Sam, Samuelu i le isi foi aoaoga lea e na te le iloa lea tagata e igoa ia Tauofe. E tele lava le faaletonu a Toleafoa. Ae ou faalogologo atu ai lea i le video Toleafoa, o la foi e taua mai ai ia nisi foi o le ia nisi o le o loia, ia pe faapea la o le Ofisa Loia a le Fofoga Fetalai lea e galulue ai loia ia Toleafoa. Ia o mea uma na lea na sau i luga o le talanoaga lea, ou te le iloa pe na e matamata ai pe na e faalogologo ai. Ae a foi, o na e sau ai i ina le faamatalaga lena, ma e faapea mai ai ia faamatalaga a Samuelu, na latou o atu lava ma loia ia ma tau mai igoa o loia. O atu lava ma loia ia e toalua e ave ia e faatauto i luma o le faamasinoga. E leai la e tilotilo mai leoleo iā ia, Ae leai lava ma se leoleo na sau Toleafoa. Talosia la ae o oe e silafia e le Komesina o Leoleo ia le video lea, se i fesiligia ai loia ia pe moi nei faamatalaga Toleafoa sa faalogologo aua o le mea la ua tupu, ua te i ia Samuelu, ai ua toe vaavaai atu loia a Samuelu, o lea ua tautala mai Samuelu i luga o le upega tafailagi. Toe pisi solo loa Samuelu e vili ia Lomitusi. O Lomitusi foi le igoa o le tamaloa, ua le tali mai. Vili mai loa lea o Samuelu agai ia i le tama foi lea e fia pi nei, a, fa pi nei. Ia, e faamolemole se i fesootai atu Lomitusi ua fiu e vili Lomitusi e le tali mai lana telefoni e tuu i lalo le video lea ua oki ai le mea. Toleafoa, se ou te fai atu se, se tuu atu ia ia oe lelei oe tele au fa. Ia. Se i e faamatalaina e faafofoga mai le mamalu o le atunuu. A o lou au na ia faalogologo Toleafoa, ua uma ona aoao Saeme e fai le tuuaiga o Lealailepule na maliu ai le tamaitiiti, a o lea ua toe aoao Sam e na te le iloa lea tagata igoa ia Tauofe Toleafoa. Malo, malo Ainuu, ia ou te tautala ma le faaaloalo tele o faafofoga le mamalu o le atunuu. O le tulaga lea ua e talanoa ai, ua ou matamata i le video a Ainuu, na ou, na ou sau muamua lava na ou, na ou sau siaki ia, ia, le, ia susuga ia Mike, Mike pe fai mai Mike e lea ua ia ia le video. Ua uma ona ina ia mauaina le video ma puea lelei le video, ia lea ua ia te ia. O le mea muamua foi lea Ainuu i le mataupu lea, o le mataupu lea, o lea ua i o i le le Ofisa o Leoleo, ma lea ua i o foi a agai atu i le Faamasinoga. A o le faalavelave la o le mea lea e tupu, e le o mautinoa foi lea e tatou, o le a tonu lava le taatiaga lenei aua o lea ua tatou faatalitali pea, ia, o le Loia Sili a tatou, ia uma foi ona agai i ai le Afioga ia Atatalanoa Tesa, ia o tatou leoleo, ia ona o faaupuga ia e aumai ma mea ia lea e i ai. O lea lava ua tatou faatali, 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 ia ua matamata atu la i le video lea, e lelei foi na na foi lea na malamalama foi le faafofogaaga a tama ma tina matutua, aua o le video lea, lea ua uma ona toe tuu i lalo. Ia, ae le afaina lea, o lea ua uma ona ou vili ia Atatanoa le le Telesa, o lea o le a fou atu ai le video lea e alu aloaia i le Ofisa o Leoleo o le aso a taeao, e alu e momoli ai le video lea. Ioe, ona o le tulaga lenei, o au ua faanoanoa Ainuu, a. O le ala na ou faanoanoa, o lea e tapuaia e le atunuu ma tatalo le, le Maota o Samoa Viiga o le Atua e tapuai faiva o le mataupu lea. Ona e le se mataupu taugofie po o se mataupu foi lea e logo lelei i le faafofogaaga a le atunuu, leaga e fai o le lelei mo le aiga o le, le, le a foi nai matua o Tuaau, e le lelei foi mo le aiga o foi lea o le hero ia Lealailepule, a. E le lelei foi mo nai uso ia ua taua latou suafa pei o foi lea o Tauofe. A lea e sau nei le, le susuga ia Samuelu, ia, o Samuelu, ia, o lea na ou faalogologo i le video, o, o foi lea o taua e Samuelu, o le 2000 ea ma le 2007, 2007, lea faapea na taua e faapea o le taimi mulimuli lena na, pei o le taimi mulimuli lena na solitulafono ai. A, ae, ae galo le susuga ia Samuelu, e le faapena faiga o le mea Ainuu. E mau loa lou solitulafono, a, ia, e mau lava e oo mai le faavavau o lo o mau pea, a, e te alu ma oe i le tugamau le, le a foi lena le, le, le talaaga o lou solitulafono. Le ala e faapea ai ia ia a uma ia le 2007, ia na le toe agavaa loa na tauga ia o le tagata pagota, a. Leai, e, po o le a lava le umi, e leai ma se mea faapea mai a oo loa i le taimi lea faasa loa ona toe talanoa se isi, a, ua faapea ua e toe mama. E le, e le faapena faiga mea. E moni ua uma le taimi na tuli ai le faasalaga, ia ae mau ai lava le ila lena ia te oe o oe o le pagota, le susuga ia Sam. O lea la e finagalo tatou te talanoa i mea sasao. O le video la Ainuu i lau faalogologo, o le video, tulou lava le afioga ia Faumuina, Afina Lumtusi, ia e i ai lava le manatu ou te tautala ma le faaaloalo. Ou te le iloaina po o ai lea e talanoa i le video Ainuu, ou te le iloaina, pau le mea ua vaai i le video ua tuu ai le igoa o le tamalii lea. A, ia le tamalii lea, e masani lava ona ou, a finagalo e faitau foi i ana tusitusiga, o se tamalii e o lo o i ai foi le meaalofa a le Atua i mea tau o tusitusiga o mafaufauga. Ou te vaai foi la i ai ua agai le tamalii lea, ia ae ou te le iloaina, aua ou te le vaai i se ata, a o leo, ia ma mea ia lea ou te vaai i tusitusiga la e mai luga, la e mau i luga. Mea na ou te faamalulu atu lava i lau Afioga Faumuina Limutusi, nei ua taua mea ia se i tau faamalamalama atu lava le Maota o Samoa viiga o le Atua e tusa ma le video lea. Ou te le iloa na pau le mea i ai o le leo o Samuelu. O le leo la Samuelu ou te ua ou loiga le leo o Samuelu. Tai pei o le mea lea na valaau mai le Atua ia Samuelu. Ia o le uiga la o lau faamatalaga Ainuu, ua sau nei la le video lea, faatatalanoa lea le lenei tamalii faasalalau, ou te le o mautinoa po o ai ona o le na o le igoa lea na tau mai. Na faatatalanoa la ia lenei tamalii, e manaia la le faatalanoaga. O le mea la ua tupu, sa sa i ai lava le manatu finale, ailoga o iloa e Samuelu o le o mea ia ua ia faamatalaga, o mea ia e faamatala i totonu o le faamasinoga. O mea ia e finale, lea ua ia faamatala i tua, o mea ia e faamatala i o i le faamasinoga. O latou mea ia e finale, ia lea la ua faafofoga mai ia tagata uma, o a la mea o le a faamatala lea ua fai ai le faaiuga a le atunuu. Ua iloa atu e le atunuu mea uma lea i inei, e le logo lelei ia te au. O le agaga o le talanoaga a Samuelu, e finale e pei e agai nai le susuga ia Tauofe, pe se faufauga ua uma ona aoao lelei ai Samuelu. Manatua tatou iloa lelei lava nuu, o lea e faatali Samuelu, o lea e faatalitali le atunuu, po o afea e maua ai e leoleo. A o le mea lea ua tupu nei, o la e talanoa Samuelu ia ia i finale, talanoa ia i lana agaga sao. La e talanoa ia i lana agaga sao i le sui faasalalau lea na lata talanoa, ma e le mafai ona fai atu o finale o le afioga ia Faumuina Limutusi, a ua le igoa lena la e tusi ai i luga o le, o le, o le, o le, o le interview, Samuelu ma le afioga ia Faumuina Limutusi. E le mafai la ona ou te le iloa tele, ae pau le mea ou te iloa, o lo o faalogologo atu foi le ainuu i le faiga atu o le talatalanoaga. Ia ona faapea loa lea o Samuelu, na alu atu le agaga finale, o lea e sue oe e leoleo. Ae o lea e fai mai Samuelu, ia a sue la ia au leoleo, leaga ua atu lava fai lau faatautoga o le faamasino la e i ai lava leoleo. La e foi e feoai mai leoleo. Ua outou faalogo la Samoa mo mea o le mea tau mea faufau. A, lea ua fai mai nei, o lea ua alu atu ai o ia alu atu loa, ia fai lau tauto, ia o toe sau loa la ia lea, a la e i ai leoleo i o. A, ia, na maea lea, ia, ta fesiligia foi le a le mea o lo o nofo ai Samuelu. A, ia, ou te iloa a avatu le video lea ia Atatanoa, ae alu Atanoa ae fale o leo, ae sao le video lea na aumai, ia lona uiga e tatau ona maua e tatou se faamanuiaga ae nuf. A, aua o lea ua tatou mauiga le mea lea e nofo ai Samuelu. Lea la na taua e Samuelu, o ia la e nofo i lalo i finale i le i lo i loia ia e faia lana case. A, mataulia lea na tatou faalogo uma po o ai loia ia e i ai. A lea ua sau lava le susuga ia Samuelu, tau mai luga o le le ea, a, tau mai ai le igoa o le loia, o le suafa la o le loia la e tau mai luga ai ua te, o mea ia ou te faamatala ia faafofoga le, le atunuu, leaga lea ua tuu i lalo le video. A, tau ai loa lea le susuga ia Samuelu, o le loia e suafa ia Ia Fetu. Ia Fetu, a, le, le loia e suafa ia Fetu Lagaia, a. Ia ma le isi loia e suafa ia Tania. O loia ia lena le faamatala le susuga Samuelu, o loia na, o loia foi na o lea e nofo ai, a. O lea e nofo ai ia le, le afina le, le susuga ia Samuelu. E fai ai la faamatalaga Samuelu ma ataata. A, ia, o lea lava e nofo i loia, lea la te e i ai le masalosaloga, a faapea e sao le masalosaloga o le o Fina le ainuu o le loi, o le fale loia lelei i Kamaligi, a, i luga o tele le, tele le afaina, a, a faapea o le fale loia lea i Tamaligi, ou te iloa la e i ai foi sui o le Malo i totonu o le fale loia lea. Lona uiga lena le, le ata lea ua talai mai, pei e foliga mai ia te au a ainuu, o tapenaga a le Atua e aumai mo tatou, a, aumai luga i se auala, o lea pei e foliga mai, o lea ua toe sau ai le susuga ia Samuelu, faamatala mai loia. Lona uiga la, a faapea e le faafofoga mai susuga i loia ia i finale ia Lagaaia, a, Fetu Lagaaia, a fesili mai la aua lea e tau loa igoa o luga o le ea i luga o le video lea na aumai Samuelu, lea ua i ai le maota, a iloa la e finale e sese mea nei, e tatau la ona susu mai le susuga i le loia e tau mai e sese mea nei. A, Aua o le mea lea e tupu nei, lea ua tatou iloa, o se loia latou te faalafiina Samuele, e tatau lava ona molia, a, leaga lea e suetele finale e le atunuu, lea foi e omai le faasalalauga a leoleo. Lea la ua tatou vaavaai nei, manaia ia o le mea lea, o le a tofotofoina ai le Tulafono lea tatou te finau ai, ma tofotofoina ai foi ia, aua o lea e mama lava le video lea ia i tatou, le video lea lea ua tau mai ai le susuga i le loia lea, o le loia ia Fetu Lagaia, ma le isi loia o le tamaitai no ia Tania. O loia la ia, lea na taua lelei e Samueli i luga o le video lea mo le faafofogaaga a le mamalu o le atunuu. O le video lea ua toe tuu i lalo. Ia, a o lea ua ia tatou le video, e momoli sao lava ia Atanoa, e alu e ave i le fale leoleo, o lo o tau mai ia suafa o loia nei. Afai la o le fale loia lea ae maua ifo ai la i ai ma isi loia la e i ai ma tagata lea e masalomia e tatou i Kaumalini, i Kamaligi, i le mea lea i le afina le falesa o le EFKS le Fogafaleogo. A faapea la e maua i ina, ia oka oka se faaletonu, aua o lea e iloa uma e le atunuu le pule o le fale loia lea. Afai la e maua ifo i ina, ia, viia le Alii. E tatou te le i fai atu lava ia Samuelu e sau i luga fai mai ni ana video ma talatalanoa mai luga i le, i le tamalii lea, aua e le mafai ona fai atu o Faumuina le tamalii lea. Pau le mea na faamaonia mai, na toe sau ai foi le isi video mulimuli, lea e aafia ai, na faapea Samuelu ia le susuga ia Taulapapa Peter, faapea ai lana tala, e na te le iloaina o la e tuu lana video i luga o le ea. E Lomatusi. Ia, na te le iloaina la e tuu i le susuga ia Lomatusi. O la e foi la i ai le video lena lona lua. La e foi i ai le video lena lona lua. Lea la ua foliga mai, o lea ua toe tamomoe le vaega fai mai Samuelu, ua aumai lau loia, o le a maua tuu i lalo le mea na, tuu i lalo. Ia e faalavelave la, o tatou e 24 hours lava i le matauina o mea nei e tupu. Ia, ua leva la ona faatalitali atu ia le Maota o Samoa Viiga o le Atua, na ona sau lava o le live, pue loa tatou. Ia lea la ua toe tuu ifo i lalo, la ua i ai le kopi e momoli i le Ofisa o Leoleo. Ia atonu foi po ua maua aua o leoleo foi e vave foi a latou foi ID, a, atonu afai ua maua e leoleo, ae ave pea le kopi lea, a, e fesoasoani ai i le sueina o le susuga ia Samuelu lea tatou te sueina. Ae ou te faafetai foi i le uso na faia le interview a Enu, e matua to lou pulou. A, mea ia tatou te faaupua faapea, e loloto le poto o le Atua, ae suesuegata ona auala. E tapena e le Atua tagata. So o se isi lava Enu, ia lea ua a faapea lea faamaonia o le fina le tusitala lea le te taua lona suafa. Ia te faafetai i le Atua. A, e faaaoga e le Atua tama valevale. A, tagata e le i mafaufauina, ae maua mai information ia, leaga lea e taliga le atunuu. O le a la se faafofoga mai a le tatou Malo? O le a se faafofoga mai le tatou Sui Palemia lea na fai mai ave le faamuamua, a? Ia lea ua toe sau lava Sam ave le faamuamua, a? Pe a faapea e moni le video lea. Lona uiga, ua toe sau lava Sam toe tau atoa uma lava mea uma nei. Toe foi la i tua i le susuga ia Tauofe. Ia o le fai mai Sam, e na te le iloa se tama, se tama o Tauofe, a? Ma ia taua ai Tauofe e pei o se taulealea a o ia o le matai, a? O le mea lea mea lea te fai atu nei Ainuu, ia tatou fiafia, o au ia, ma to'u fiafia lava, a, to'u fiafia lava au ia, pe afai ua fesoasoani tele le video lea, a, e suega o loia ia i tua o Samuelu. Ia na ua tau mai e Samuelu ia loia ia, tau mai luga o le ea, tau mai luga o le live ia Samoa, ae le iloa la Samuelu, o la e live le video, a. Ia, mea la lea e lelei ai, ese lava video foi lea na pue ave, ese mo mea o video lea na live, a, ae na te le iloa la e live, a. Ia, te le iloa la po o fea mea, ia e te alu fua ua ou iloa oe, a. Samuelu, loa ke iloa oe na te nofo i nai mea na i ai ia fina ia fetulagaia ma Tania. Ia, ua o oe lea na fai mai o lea te iga. O lea foi na fesili le afioga i le Taitai Sili i le susuga ia Laauli, a, Laauli, a, sau ae mai le tama, a, o oe na te faalafia, a, vaai la oe i le tele o le mea lea, afai lea ua faafofoga mai le aufasa a lea e tautala Toleafoa, ia tatalo, tatalo ma le mataupu, tatalo ia foi lea ia maua Sam, a faapea tou te musu e maua Sam, ia lona uiga o la e tou te tatalo ia Satani, tatalo i le Atua ia vave ona maua Sam ae le i tupu ai se faalavelave. Lea la ua tatou vaavaai i le mea ua tupu, ua sau lava Sam, tau mai le igoa o loia ia. Ia, a faapea la e tatau lava i loia ia ona omai i luga i le, e o ia Atanoa, pe tatau foi ona alu i Atanoa e fesiligia loia ia, leaga lea ua tau mai o lea e sue. Ioe, Ia a faapea la o le feau lena loa mai e le Atua, ia ua tau loa i leoleo ona o sao loa i loia e toalua Ainuu. Ioe. E le tau o foi ia Sam, la e fiu e sue Sam. A, o loa i loia ia. Na ona fia maua lava o se mea, ua tatau foi ona le maitua loia ia. A, ma tau foi ona faatetea ia loia. A, aua ua leva ona fai mai le vaega lea, e ono loia. A, a o faitaua loia i totonu o le ofisa o loia lea, e ono. A. Ai vai i mea e omai omai a lea ia ona toe maua a a fai mai e ono e lua la lea a ma le isi la fa a o fea la le isi fa lea Ainuu a ia lona uiga o le taimi lenei ua le lelei se nofonofo a taimi lenei ua se Samuel o le a lou mea ua fai a o le a le mea ua e alu ai taau ai o lea tau fai atu le plan o lea e oti le atunuu ia tatou a lea lava ua e alu taau a ia faapea Sam. Ia ua faalogo ai ia Toleafoa i le Aso Sa faapea na valaau mai le Atua ia te au, a lea lava Sam. Faafetai lava i le susuga ia Samuelu. Ioe, ia toe alu lelei i le fai interview lea na fai, toe fai se isi video. Ioe, e maua le mapusaga le atunuu pe a e sau lelei admit. O lea na tatou iloa le mea lea na tupu ia King Faipopo ma nai uso nei. O le a le mea na tupu? Na aafia uma. Sam mo lou silafia, ua lava ma totoe le tapenaga tauofe mo le faamasinoga. Aua e te popole, e te lua feloai ma tauofe i totonu o le faamasinoga. Lea la ua e taua mai o loia, lea foi ua matou iloa uma plan o le tou vaega. Ia, o le a le mea e tuai le olo loia? Manaia foi na e te malamalama i le susuga ia Tauofe, ua leva ona manao Tauofe se i lua fetaui i luga o le, se i vaai le atunuu po o ai lea e faia tala pepelo nei, po o oe ma lou molimau pepelo. Ia, o lea ua toe molimau foi ia Tauofe, e te le i vaai ia Tauofe. Atonu ai sa tau aso Sam i lena taimi. Sam, vaai se falemai maka, a? E alu vaai faalei e fofoga. Ou te iloa pe ua galogalo e Sam lea ua le manatuaina Tauofe. Mea lena e leaga ai le tele o pepelo. Ioe. Aua a fau fau pepelo, gagalo loa lea i le isi pepelo, le isi pepelo, ia ma galo atu ai ma tagata sao. A. Mea tonu la lena lea e faamalamalama atu ai Nu'u i le mamalu o le au faafofoga. O le mea lea ua maua Toleafoa ua ua ave uma e Sam ia le mamafa o nei mea uma. Talu le o fua, aumai Sam fai ai latou fuafuaga leaga. Ia o la lava sa falepuipui lava Sam ia i mea na, na faia e ia ia i lona loto. Ia a le mea lea ua i ai nei, ia ua o nei tagata aumai Sam, ua atili ai na leaga le olaga o Samuelu, ia ona o nei tagata leaga. E tatau la ia oe Samuelu ia na e toe Na ou faalogologo i lau video faapea o oe o le fofoga o Sua. Ia e le faapena ni, ni tagata e, e alu e fofogaina ni valelega mai, mai se tupu. Ia ae afai e moni o oe o le fofoga o Sua, te saunoa malu. Ia sau loa i fafo saunoa. Sau loa saunoa i fafo, afio mai fafo saunoa, maliu mai fafo saunoa. Sau e alu e saunoa agai i o i le Ofisa o Leoleo ma faamatala i ai tagata ia na faia ia mea ia te oe ma lou olaga. Aua o lea lava e feoai nei tagata ma fiafia latou ma, ma pese aleluia. E aga ua e lafilafi solo ai lava oe ia. Talu faufauga a nei tagata e faaaogaina ai oe. Afai e moni o oe o le, o le, o le fofoga o Sua, ia, e le faapena ni, ni tagata e latou te fofogaina ni mea moni ma le faamaoni Toleafoa. O le mea moni lava lena, o au la, ua ou aka, a. Ia, o le tupu e tausi e whina le Salafai, a o lea e fai mai o ia e fofoga. E faamolemole Susuga Samuel, aua te oo atu i le mea lena, alu sao pea le mataupu, alu sao pea le mataupu. Ioe, aua te oo. E kaukau mai e kaukau mai Samuelu o ia e matai ia saunoa. Ia, ia atonu e o le matai, o le matai saunoa i le isi nuu, a, ia, ae o le matai tolelea i le isi nuu. Atonu, atonu. O lea la ua sau le saunoa mai o, a, po o Salavalu po o, po o, po o, po o ai le afioaga. Ia, a lea ua, ua fai ai faiga alauli, se vaai la i ai i le le fetaui tele Samoelua o lea mea. Ioe, ia ma matalia le mea lena Ainuu, a, le mea lena ou te alofa ai i si, si, si nei tamalii ia Samuelu. Ia, e, lea la faatoa iloa atu i le mamalu o le atunuu, e matai, a. Ia, lea ua tau mai ia, ia, ia lona suafa matai, a. Ia, ona outou nofonofo lava lea o mafaufau, fe, fe, e. O le iuga lava o nei mea uma Samuelu, o lou alu sao lava o oe ia i le fale o leoleo. Suafa faapelepele ai ia, ia nuu ma aiga. Ia, e leai se aiga e manao e tuto i lalo, a, se mea faapenei. Ia, a tautau mai nei la e faamaonia mai ia e fina le solo atoa le falepuipui. Ia, o le a? Ua solo atoa le fofoga, a, ua le aoga atoa le mea, a, pei o le mea lena Ainuu ou te mafaufau ai, e le mafai ona e tautala faapea, a, ma tau ni aafiaga ma e aafia uma, ia lea la ua aafia le aiga. A, ia e leai se aiga e mitamita i le mea lea ua fai e Samuelu, a, e le se mea lelei le mea lea e fai e Samuelu. A, e le fofoga se tagata na falepuipui, a, e le falepuipui faatasi. E le ave, e le avea e se aiga se, se, se tulaga faapena. Ia, ailoga sa tatou, seiloga tatou te vaai i sana pepa saofai, a, omai e le tu mai luma, i faatoa malamalama ai. O le asi foi la na mea foi na lea te fesiligia ai, a, aisea mea ua oo i na tulaga? O le taumafai lava e taufaamamaina le susuga ia Tauofe, a. O Tauofe lea ua aloaia lana molimau. O le molimau a Tauofe o le malamalama pei ona amata mai ai. Aua la ne i o tatou vevesi tele, a ia tatou malamalama ma tatou fiafia, o lo o i ai le vili. A outou faafofoga atu la i le tatou moa, vili sao loa i o le susuga ia, ia Fetu, a, Lagaaia, na, Fetu Lagaaia. Vili sao loa i ai ia Fetu Lagaaia. E fai ai, o lea e tau mai lona igoa i luga o le Maota o Samoa Viiga i le Atua, i le video lea na fai mai na alu i luga o upega tafailagi ae toe tuu i lalo. Tau sao lava i ai, po o le a sona faamatalaga. Ia, a faapea foi o te maua se telefoni, na mai loa te vili sao atu e le alii loia, se i faamolemole fai mai sau faamatalaga, ia ma le isi loia na ia Tania, leaga lea ua sau i luga o upega tafailagi ia fina lea Ainuu. O i la, o le a maua ai loa la ia lea mea tonu lea e nofo ai Samuelu, a, aua lea ua lea ua fai mai Samuelu, o ia lea i loia ia. Ia, lona uiga la. Pei ia o Fetu gale o le atalii o Vaasili, a, Vaasili Fit, a, Vaasili, a, lea sa faigaluega ia na i le 2AP i aso ia. Na i ai le isi leoleo na le faaiu mai ia le Lagaia. Ia, o le Tulafono a Tulafono Ainuu, o le Tulafono a Tulafono, ma o i lava, ua tatau loa ona o loa leoleo, a. A le mea foi lea na pei sa ou talanoa i luga o le polokalame, ia na send loa, ua laki le video a Ainuu, lea lava na fai atu, o tatou e 24 itula i luga o le mea lea. Ae te silafia oe Toleafoa, o la foi ua o ese foi ma o pe afai e moni ma le faamaoni. Aua foi la lea ua iloa nei o lea ua i luga o upega tafailagi. Lona uiga afai foi o se sailiga a leoleo ua o ese foi. Leai, e tusa pe alu ese Samuelu ae ia loia ia na tau e Samuelu. A, o tagata ia na tau e Samuelu, o la e o i Samoa, la e, la e galue i Samoa. Ae a sue atu la mataupu nei e leoleo, ae, ae lea sa faamaonia e Samuelu, lea na latou o i o le, le Ofisa o Faamasinoga faatauto ai Samuelu. A, ia, matua tele, a, tele, tele le aafiaga e Ioe, ua mataulia a faapea mai loa loia ia e pepelo Samuelu, ia ua tatou loa loa e pepelo Samuelu, ia toe fau le suega Samuelu. Ioe, e manaomia la loia ia e mai e tau mai e pepelo tala ia na fai Samuelu. E le i faatautoga foi Samuelu i totonu o le vale fai mai Samuelu, na matou o lelei lava faatauto matou. A, a la e feofeoai leoleo. O le fesili la i nuu, o ai la le pepelo? Ia, mea sili lea o sau Samuelu e finagalo, a faapea nei la e fai mai le susuga ia Fetuunagaia e pepelo tala ia fai mai e Samuelu, ia tatau ona oso mai luga i le media e faamatala mai, e pepelo mea ia na fai mai Samuelu, ona iloa loa lea e le atunuu, o le matua pepelo a lenei tagata lea e sue e leoleo. Ia, ae a faapea e faamaonia, ia ua tatau loa ona ave se tusi a leoleo i loia ia, a, tatau foi ona tu ai le au i loia ia, a. E le keikei ia alofa Toleafoa i ni tagata faapea Ainuu. O ai ia le tagata fai mai e uo ma Toleafoa pe lelei le la va, na le taimi na te faia ai se mea oona faapea i totonu o le atunuu, a, matua fai atu, leai. E leai lava ma se avanoa e tuu ia oe. Fai le mea amiotonu. Ia pei o le tulaga lena Ainuu. Ia, o le faamatalaga atu lena i nai news foi na maua mai i le tatou, i luga o le api o foliga, aua a le faamatala e tatou pe a le vaega la, e le taitai tagofi e faamatala e tagofi lava tanutanu ai i lalo nai a la komenti. Toe faamatala foi taeao, toe faamatala e Nukalaku mo Nukalaku, ia seia oo lava ina maua Samuelu po o fea mea ua faalafi ai Samuelu. Ae talitonu ia, talitonu. A faapea ua faapea mai o fea mea maua ai Samuelu, a lea o sau Samuelu tau le mea la e nofo ai, a. O leoleo loa tatau loa ona o loa i le taimi lenei, ma o sao lava i le fale o le susuga ia Fetu Lagaia, ma le isi loia na e lua mai ai, tatau loa ona o sao loa i ai i le taimi lea na sau ai le video lea. Ia a faapea la e le o maua, ia, o le a talanoa Tesa, faaoo le tatou video, Ma manaia le ave sao ai o leoleo, e suesueina ai foi leoleo. Ua fiu tatou e faatali nei leoleo. Po o le a mea ua tuai ai ona aumai Samuelu i totonu. Ioe. Ia, fai mai ia, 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 ia lagona o, o Faimaifi, a, Faamaifi, fai mai, keisi lenei e solofua, e aumai le lipoti a le falemai o Sam e faaletonu le mafaufau, solofua loa le, le case, ae toe foi Sam e tietie i lana paseta. Ia, malo foi ia Faimafili, a, Faamafi, Faimafili mo le... Leai, leai, ou te iloa le mea lena e fai mai ai le, le afina le, le, le susuga lena, a, ou te le talitonu foi o lona suafa lena, e le manaia lena suafa, a. O le mea lea e fai atu ai lau faamatalaga foi lena i ai, e leai se mea faapea faamolemole fai mai e solofua le case. Ioe. E leai se mea faapena, o le taupulepulega e le se mea ua leaga se ulu o se isi, a, Ioe. Na fai ma le mautinoa, a. O le tulaga foi lea e fofoga mai, o mea nei mea uma, aua ne i faapea se isi ua leaga le, le afina le, le mafaufau o se isi. Na o le pau le tagata lea e ave e fina le siaki, e siaki uma tagata nei i, i mea tau aisa, a, mea tau aisa. O mea nei ai nuu lea fai mai e tagata solofua, o, o tala lava na ia a tagata foi na le alolofa, a. A o le mea moni lava ma le faamaoni, o lea na ua falepuipui nai uso ia King Faipopo, ia ma Taualai, ia faapena foi le mai, e tai 5 tausaga. Ia te au lava ia, lea ua falepuipui nai uso ia, mo le taupulepulega sa fai. O lea la lea ua mafua ona taupulepule nei mea uma lava, e le iloa e tatou, a o le iuga lena mai le faamasinoga. E le i faapea mai le fina le se manatu foi lea ua leaga ulu o nai uso ia. Mea lea, aga leaga le ulu o Sam ua leva ona maua. A o le mea faalavelave. E toafia foi lau lisi lea? 13. Ai nuu, lea ua vea atu, o le susuga ia Laauli, a, o le susuga ia Comorate, a, ina le fepuleai lea Sui Minisita o Leoleo, a, lea ua taua suafa, a, le, a, ia, O lea ua taua mai nei loia ia, a, ia, lea ua wako e ma loia ua toafa, a, mataulia la, e toaono lea e totonu i le ofisa loia lea, a, nga a fai mai, nga la ua o le 89, a, lona uiga, sa taua foi e le susuga ia, ia Laauli, sa logo Fiame, a, o tagata uma lava nei lea na logo e Fina le Laauli, ma le susuga ia Sam, a, lea sa i totonu i, ia ma leoleo e toalua, ma le susuga ia Sam, ma Comorate, ma Laauli, ua toalima la ua i ai. Ma lea ua pako. Faatali. Aua ke vave oso mai e, a, lea ke talanoa i mea nei, a, e ese lava le case a le, a le susuga ia, le Sui Palemia a tatou, le susuga ia Tuala Ponifasio. Lea la ua maua le toalima lea, a, lea la ua faaopoopo mai loia ia Sammy lea e i ai nei, a, mataulia la, o le 13 lea, lea e lavea ma Minisita ia e toalua lea e le faalailoaina la suafa i nuu, a. Lea e faalauiloaina lava, mataulia e tolu vaega o le ata. A. O lea tatou te talanoa pe le part 1, a, a o le part 2 lea ua i luga o le faamasinoga. Lea le iloa le part 3 o le tatou ata. Lea la te vaai nei, 1, 2, 3, a, ae toe 13 tagata. A. Pei foi na fofoga tatou polokalame, e i ai ia le tatou masalosaloga, a, na fafau le maliu o tuaau. A, e le o se maliu vina le na hit and run, a, na fafau lelei, a. Ia, o lea la tatou faatalitali, se i uma ona tatou o le au fafaufau muamua lea, a. Manatua foi ai nuu, lea foi toe faamatala atu, a, mai ia Iuni, na faailoa atu ai tatou Minisita ia e toalua i totonu o le Ofisa o Leoleo. La e faalogo mai leoleo, na faalauiloa atu i totonu i o, la la na taofi. Le taimi tonu lava na, na faalauiloa, le taimi tonu lava na, na popole ai lau vaega lea, a. Na ala mai loa le vaega lea, fai loa se faufauga, a, mai ia Iuni, Iulai, Aukuso, Setema, oso mai loa Samuelu i luga o le media, a. Aisea, ne fai mai Laauli ua ave i o e le talia leoleo. Lona uiga, na na avatu lava o suafa o Minisita ia, fogo loa le paa ma ona vae, a, move tatou, a. Le a le mea la ua tupu nei, a, ua oso mai nei Samuelu i luga, ae oso mai loa ma tauofe. Mataulia e i ai le, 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 le faasalalau le New Zealand na fai lana tala i o le faasalalau le Amerika. O si uso le Amerika, o te iloa faalogologo i si ona polokalame. E le o le, to, e le o le afioga, e le o le susuga ia Tuilaepa Faafetai. Tulou faafetai ua mention foi lou suafa. E le o, e le o le, e le o, e le o Tuilaepa Faafetai, a o le, le isi la faasalalau lea, na talanoa ma le sui lea mai o i Fina i Niu Sila. O le upu a le sui lea, fai mai, ia tatau, ia tatau le Malo ona vave ona pipii mai i le mataupu lea, a, manu e le i saesae i le media, a. Mataulia na oso mai tau ofe i le Aso Tofi, Aso Faraile, a. Oso mai loa lea Aso Toonai, ma talanoa ma le Afioga i le Professor Afualo, molimau mai Professor Afualo, e le i faigaluega Sam i o le fale inisinia o Nai Tei, a, ia, nai tamalii ia le, le e taua ai ia Professor Afualo. Ae Aso Sa, tulai mai Molioo e keke'e le pagota lea e pepelo mea la la la. Aso Gafua, Aso Lua ou faalogo i le talanoaga lea a le vaega lea, pei o le Aso Tofi ia ae mai loa i luga o le Malo, o le a ave le faamuamua. A, Aso Faraile, Aso Toonai, Aso Sa, release loa le pomu atomika muamua i le Maota o Samoa, viiga o le Atua. A, na ona pa le tauofe uma. A, e le, aua na release isi pomu lapopoa ia totoe, ia ua le aoga le mea ainu. A, ia lea la ua release atu le, e fina le tauofe, ae totoe ai le lua. A, lea la ua, lea la ua oo mai le taimi lenei, ua matuai faaletonu lava le vaega lea, a, le latou faufauga. Le uiga la o le faamatalaga, maua ai i le tatou folafolaga lea a le Afioga ia Ponifasio, a, faapea mai, o le a ave ai le faamuamua. Lau Afioga i le Afioga i le Sui Palemia o le tatou atunuu lea e te faafofoga mai, sau e fai sau tala po o fea ua ave ai le faamuamua lea na e olegia ai le atunuu. A, sau e fai sina faamatalaga po o le a le uiga o lau saunoaga o le a ave le faamuamua. A, lea ua e olegia le atunuu. A, ua mataulia lea e faatali le atunuu, a ua leai se faamuamua. Sa faapea ia le ia ia le Sui Palemia e leai se molimau a e lagolagoina le ala i le pule. A ua tei ia le Palemia i le sau o le molimau e lagolago le ala i le pule, ua le iloa loa po o le a le mea o le a ave i ai. Ia, o mea foi Ua ave loa i ai le faamulimuli. Ia, o mea foi na faamasinoga ou te le oo ai lava i o. A o le mea lea ou te talanoa atu ai, o ia lea na faia le faaupuga, o le a ave le faamuamua a le Malo. A, ia ae tasi le aso na Sui Palemia ai ia le Afioga ia Valasi. A, sau lava Valasi fai mai, e leai se mea faapena i totonu i o i le Cabinet, leai se pepa, leai se mea faapena. A, lona uiga, o mea uma nei, lea e fesili atu ai lau Afioga i le Sui Palemia, o fea ua e ave ai lau faamuamua i lea mataupu? A, o fea ua ave ai lau faamuamua? Ae na sau foi Laauli fai na faamatalaga na logo Fiame, ae fesiligia e fina le autagavai a fina le ia Fiame. Ae o le a le tali a Fiame i nuu? E tatau lava a, tali a Fiame a e tatau ona ave i le faamasinoga. A, o mea uma ia, lona uiga e tau mai ai, o le matua tele lava o le feteenai lenei. A foi la e silafia e Fiame e ave loa i le faamasinoga ona taatiatia ai lava lea pei foi o ana faamasinoga e lua la e ua tausaga ai. Ia matalia la o ana faamasinoga la e o, a o le mea lea, a, ua maliu le tagata, a, ua, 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 ua maliu tuaau, a, ua leva ona tuaia ia Lealailepule, a, e eseese la case, e le i maliu se isi i le mea lea na fai e Fiame na nofo ma tuli, ua soli le faavae, soli le Tulafono. A o le mea lea i nuu, ia malamalama le atunuu, e le tuu, e le mama ia tatou le mataupu lea. Ia, malo. Ou te faafetai la i le tusitala lea na faatatalanoaina le susuga ia Sam, a, to lau pulou i lenei tusitala, faamanuia le Atua ia te oe. Atonu foi lava e ia mai le upu finale, faaali le Atua i ni tama valevale. Ia, lea ua tatou vaai ai nei, pei o le faaopoopo atu lena. Ia, ou te le iloa. Ia, o se faamatalaga atu lena mo le lipoti atu lena ia Samuelu. Le toe maua mai se tala mai Samoa po ua maua Samuelu po ua. Ia, o mea na na tutupu mai le po talaatu anapo, ananafi, le aso Lulu, po o le aso Lulu, vaveao o le aso Lulu seia malama le aso a taeao, ananafi. Ia, lea la lea ua talanoa nei e tatou ina ua toe maua le tatou avanoa tatou te talanoaina ai lenei faafitauli ma o tulai mai. Ia o lea o lo o sailia Samuelu a la lava e i lima o loia Samuelu e pei ona faamatala lava e Samuelu i ana upu. Ae ou te talitonu o le a tatou o i se viiga o le Atua, soo ai loa ma le tatou polokalame faa-Samoa pei foi ona tatou mafuta ai i lenei po, ia, na gata ai foi lea o le tatou po i lenei afiafi, aua o taeao foi i le taeao, ia, tatou polokalame ma le polofesa e pei ona masani ai. Faafetai lava Ia se i ou tali atu lava i le komeni a Alakuna Kepaoa. Alakuna Kepaoa, faafetai o lea ua maua mai lau, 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 lau komeni. Ia, aua te popole, ia, o la lava e soifua le Atua, tatou faatalitali pea i lau susuga Kepaoa, faafetai le faamanatu mai, ae aua le popole, o lea lava e i ai Mose ma le au perofeta i lena tulaga. Mike. 24 minute ua tea ai nei le itula e 8 i Sini, Ausetalia. Malo lava le mafuta mai o le mamalu o so tatou atunuu. Ia faafetai foi i le faafogafoga mai i viiga o le Atua. Ia a o tau faatalia ai foi le tatou polokalame o le Faa-Samoa e pei ona i ai auga o lenei po. Faamalulu atu ai foi i le mamalu o le atunuu ua fai lava si faiaga tele o le agauloa foi au ke le sau i lenei afiafi. Ua avea foi lou sau i lenei afiafi ma mea ua atili ai na faiaga. Ia ae faamalo lava i le mamalu o so tatou atunuu ua manaia foi le faafogafoga i viiga o le Atua e saga faatele ai foi le faatupuina o le ola faale-faatuatua ia e ala i viiga o le Atua, ia aemaise foi latou la ia e pei o Tiosa ailoga na faia se afiafi a laukegele. Ia ae aoga le faafogafoga mai i viiga o le Atua e maea ai foi lenei afiafi, ia ua tele lava viiga o le Atua ua uma ona tatou faafogafoga i ai mai tatou polokalame masani. E toe faamalulu atu ai mo i latou uma o e fiafia i le polokalame o le Auafa Tatala, ia po o le polokalame faa-Samoa, ia lea toeitiiti lava maea ia tapenapenaga a le fai polokalame faa-Samoa, ia ona aumai loa lea o le tatou tala faa-Samoa mulimuli lea. Talitonu foi o le tatou tala mulimuli foi lea mo lenei lenei vaiaso, ia ona o e toe amata le tatou faitala Samoa i galuega i le vaiaso fou, pe a pule alofa atu le Atua e aulia ma le fiafia. E faamalulu atu ai i le mamalu o si o tatou atunuu, talitonu tou te le o toe fia faalogo mai lava i ni au tala na o le tou fia faalogologo lava i tatou tala faa-Samoa. Malo lava ia Veta Arona, aemaise foi ia Seutatia Afualo, lea ua mafuta mai Tiosa Faatonu Niumata, malo lava, ia aemaise foi ia Saofetalai Teo, ia malo le mafuta mai i lenei foi itula. Mavaega Hunt Ahim, faafetai, aemaise foi ia Pesa Ilimaota, faafetai tele lava Pesa le mafuta mai, faamanuia atu foi le Atua i lou afiafi, ia maua foi se afiafi matagofie. Talitonu pe toe tasi se tatou pese pe toe lua le viiga o le Atua, ia maea loa tapenapenaga a le tatou faitala Samoa, ia ona tatou faalogo loa lea i le tatou tala Samoa e tasi lea e totoe, ia ona atoa ai loa lea o fetu pupula o si o tatou atunuu e pei ona i ai i lenei foi vaitau, pe o lo o tatou faaaloalo foi i ai. Ae Mike, ia aumai se isi viiga o le Atua e momoli atu ai alofaaga, ia aemaise lava nai ou matua ia Tuilaepa Faiai ma le faletua ia Maugamu, faafetai lava le mafuta mai ia te oulua matua, ia aemaise le mamalu o si o tatou atunuu i luga o le api o foliga, tusitusi mai, aemaise foi i luga o le tatou YouTube. Pese lea mo outou uma. Talalelei o anapo nei, o le talalelei mo nuu uma. Ma o viiga o le Atua, o viiga e ao lava ina pese i so o se mea. E le na o le malumalu tatou te pepese ai i viiga o le Atua. A o avanoa uma ma nofoaga uma e mafai ona faaleo ai lo tatou loto faafetai i le Atua, aumai le kitara ma tatou leo, tuufaatasi ma ave ai viiga i le Atua. O le talalelei lena faaonaponei. O le talalelei e le taofiofia i se mea, a o le talalelei e alagaina i mea uma, i avanoa uma e mafai ona faaleo ai le viiga ma le faafetai i le Atua, ona o lana faaolataga mo tatou tagata agasala. O le a se taumafaiga tatou te fai, ia tatou le pepese e faaaliali tatou, a ia tatou pepese e talai atu le alofa o le Atua. Ia malie le tala o le alofa o le Atua ma lana faaolataga ia i tatou. Tau lava ina ia alofa le Atua, ia foai atu ia te outou leo malie, o loto e lelei, ma mafaufau e lelei, ma ia malie ai pea viiga o le Atua. Fai foi ma o tatou sao mo le talaiina o le talalelei o le faaolataga a le Atua i so o se tasi o le a faalogo i ai i lenei pese. Ia viia pea le suafa o le Atua, ia oo lava i le faavavau. Ua sauni e. 13 minute ona ta lea o le itula e 9 i Sini i Ausetalia. Ia, faafofoga mai i tatou tala faa-Samoa. Faafetai lava Ainuu mo le avanoa. Ou te talitonu foi ia le tatou toe tasi lava le tatou moli lapoa lea e tau faamatala e mai tatou finale tamaaiga ia e fa ia tatou tamaaiga lea e tau faaogatotonu ai le tatou tala faa-Samoa ia mafai ai ona faafaigofie ona tatou talatala atu mo le agai i luma o le tatou polokalame. Lea ua uma ona tatou agai i le Tuiaana, ia ua uma foi ona tatou agai nai le Tuiatua, ia ua uma foi ona tatou agai nai le finale nai le le ia, ia finale ia Tupua, ia ma Mataafa, ia o lea ua i ai ma Tumilifano, ia toe la o le susuga i le Tapaau Faasiga i le i le, i le Malietoa lea tatou i ai, ona atoa ai loa la ia lea o vaega ia e fa i le tatou tala faa-Samoa. Ia pei la o vaega ia e fa, ia e koniki uma ai lava tatou ma aiga ma nuu i le tatou gafa i le aiga tupu. E faamalulu atu foi, e tele le tatou mataupu, ae ua aumai lava na le laina foi nale, ia taimi o i luma, ia ona koneki loa lea o tatou i totonu e i ai nai isi suafa foi nale, e foi nale e le o mauina i le tatou tala ia e taumafai e faamatala, ia ae i ai uma lava tatou isi tala i luma atu. A o le taimi nei, tatou o lava i le laina seia oo mai lava i le Tama a Aiga, lea ua uma ona tatou tala le laina mai luga, mai luga atu lava ia Tuiatua ma Tuiaaga, faasolo mai i le Feagaiga Fou, lea e tau e tatou o le Feagaiga Fou ia Tuiaaga Tamalelagi ma ona usuga uma lava, ia lea la e sau lava maua ai loa ia Tupua, pei o Tupua lea na tatou talanoa ai, ia na maua ai foi lea ma le suafa o le Mataafa, lea na tatou talanoa ai, ia na maua foi lea ma le suafa a Tuimalealiifano. Ia toe la o le, o le Malietoa, ia ona atoa loa lea o tama ia e fa. E le atoatoa lava se tatou, tatou nei o matai, ia aemaise lava tatou o tama ma tina matutua, ia o si a tatou lava tala tatou te faalogologo ai ma tulaga. O mea nei, e le faigofie ona maua ma sue mea nei. Ia, ae ou te manatu, e i ai le agaga ia Toleafoa, ia e faapena lava ona faasoa atu ai ma le toatele foi o nai matai, o lo o faapena ona latou fia iloa foi mea nai o i le Malietoa, ia mai le la itu o le motu, fia iloa foi mea nei. Mataulia la lea i faamatala tatou ao, e i ai tatou ao, ao o Savaii, faapea o tatou pāpā o le tatou motu i Upolu. E le o aafia lava ia le tatou motu mai Sasae i le, le, le tatou tala, tatou le talanoa lava tatou i le tatou Malo i Sisifo. Lea la ua la tatou oo atu i le, i le Malietoa, ae mafai ona e misi mai i le faamatalaina o le, o le Tuiaaga ma le Tuiatua, ia manaia la i luga lava o le tatou upega tafailagi e toe alu lava e toe maimoa i ai ma e maua ai foi sina avanoa ia faapena ona faatupu ai ia lou fiafia. E tatau o tatou ia matai, e tatau ona tatou fiafia tatou te talatalanoa. Ia, o mea nei e le toe gagā sa gagā i toeaiina i la aso. O aso nei, o aso o le malamalama. O aso foi nei e iloa ai le tagata e alofa i le atunuu. O tatou faatali, faatali, faatali i le toatele lava o tupu ma ee o le atunuu, ia ua faiilagi le folauga, ia a o lea ua safa ai tatou, o le le malamalama tele o tatou. Ae peitai, e aoga foi le faatupu manatu, ia ma le agaga foi lena le faasoa foi o Toleafoa, e faapena lava ona atonu toatele nisi e aoga ai lenei polokalame. Ia a uma loa le tatou polokalame lea, ia ona toe alu foi lea toe faigaluega, e maua foi le taimi toe sau foi lea toe faaauau ia faamatalaga o tatou ao, ia ma avatu loa tatou i tua atu, faamatala atoa, ma taatia mai lea o tatou lava le aiga e tasi. I le Malietoa la, ia e i ai latou gafa foi nale e eseese uma ia, ae pei ua oo maia le vaega lea e tau ina amata atu ai le tatou gafa seia oo lava i le usuga lea ia Sueseia. Ia, o na la, lea pei e faamaumauina e tau maua ai le autasiga, a le toatele lava o gafa nei, pei e eseese lava ia le toatele o failauga. Ia, ae ua avatua le vaega lea e tau ina faamatala atu ai le maiga le sauga le Malietoa. Na usu Pili iā Sinaletavae, le alo o le Tuiaaga Tavaetele, ona faaee lea o le gafa, o Ana, o Tua, ma Tuamasaga, ma Tolufale. Ia, po o le gafa la lea, lea ua tatou iloa lea le gafa o Pili, lea na tau sau ai le faavae lea i ai tatou foi na le faatulagaga foi na le o Ana, o Tua, ia ma le tama o Saga. Saga la lea ua tau e tatou i le vaitaimi lenei, o Tua le Masaga, ia ma le tama po o le teine o Tolufale. O Tolufale la, o lea e taofi eseese ai foi, ia e fai mai lava ia Aiga i le Tai ia, o le tama, ia ae manatu foi le toatele o le atunuu, o le teine, ia e le oo ai la le malamalama o Toleafoa, ia e talia lava latou, pau lava le mea i ai, o le fanau la lea a le tagata lea e igoa ia Pili. Lea ua tatou iloa Pili lea, Pili sosolo, Pili ia faapea na pau mai Pili pau, ia, na maukala, ia la e faalogologo ia nisi o faiaoga o le aganuu tatou te faamatalaina, ae pei o lea ua talanoa atu lava au ia i le gafa. Gafa la lea ia Pili, i lea na usu ia Sina le Tavae, le alo o le Tuiaana Tavaetele, na faaele le gafa o Ana, Tua, Masaga ma Tolufale. Ona usu lea Ana iā Sina le Mana, faaele gafa o Matofao a Ana ma Moao a Ana. Na usu lea o Matofao a Ana iā Sina le Tula, faaele gafa o Veta. Ia lea e maua mai i Veta lea e tatau ona vasega ai i Nu'u. Na usu lea o Veta iā Afulilo, faaele gafa o Tuiveta. Na usu Tuiveta iā Toelauoo, faaele gafa o Toso. Na usu Toso iā Titilagi Pupula, faaele gafa o Siuseia. I le vaitaimi la lea e sau ai le tagata lea iā Siuseia, se vaitaimi o le 1110 tausaga. O le uiga lea ua tatou mataulia foi le Tuiaana lea na tatou faamatala se mea o le 900. Ia, a lea la foi lea ua amata atu ia Siuseia e faatulaga mai ai le tatou agai i le faatulagaga o tatou gafa ma augatupulaga pe a oo i le taimi tuutuu atu ai le tatou mataupu i le loloto. O mea nei na o le faatulaga lava ia le taimi loa tatou agagai ai i totonu, ou te iloa e uma le tausaga lenei e matua e malamalama lava i le gafa tau tupu o si o tatou atunuu o Samoa. Na usu la Siuseia ia Tapalemana, Tapalemalama mai Faleata, na faaee lea o le gafa o Siu Taulalovasa. Na usu Siu Taulalovasa e Lulai ma Lulago le fanau a Mataitai i Saamata, faaee lea o le gafa o Too ma Ata. Na usu Ata le alo Tuitoga faaee le gafa Patauave. Toe usu Ata iā Faalia Umi mai Faleata na faaee lea o le gafa o Siufeai ma Taufaigata. Taufaigata lea lea tatou te iloa e i ai foi le latu lea e maua ai le ao o le mataafa. Ae manaia ua gumi le mea. Maua mai la Siufeai ma Taufaigata. Se vaitaimi o le 1200, lea ua oo ai tatou. Na usu Siufeai ia Lepolatele i Pola faaee le gafa, Siu le fua le laumalo. Na usu Siu le fua le laumalo ia Aiga Masitele mai foi Faleata, faaee le gafa o le tauaso foi lea o le feepo. Ia lea la ua tau latalata mai tatou i luma. A. O le feepo la lea, lea e talanoa tatou i se mea o le 1260, ia, po o le 1230 le va lena. Feepo la lea le tauaso lea, lea sili ona tautaua i le faasologa mai le gafa lea a le Malietoa. Na usu feepo ia Leipaleatele le alo o Niuafolau faaee le gafa o Malalatea ma Leatiugie ma Sina le teine. I le tatou vaai mai le vevesi ai foi ia tatou i le afioaga ia o Afega ma ia la la foi e aumai foi ia nai gafa nai toeaiina ia e fina le faafilemu ai le lena foi vaega tele ia ae aua le popole. E aoga tele nai nai a tatou laina ia ma vailaina ia manaia tatou te agai lava i autafa e faapena ona maua mai ai ni mea taua mo i tatou mo le lumanai. O le fanau la lea o le feepo, o le tama o Malalatea ma Leatogie ma le tamaitai o Sina. Na usu Leatogie iā Tauaupolu le alo o Ale i Toamua, faaele le gafa, Lealali, Savea, Tuna, Mafata, Veatauia, Leimuli, Leatiugie Leala ia Olo. A, e ese la le tigie le luga, ae ese foi le isi ana talii lea i lalo. Leatiatigie Lealaolo, le igoa lena o le tama. Na usu Malietoa Savea, tatou iloa le mea na tupu ina ua tutuli Toga, a, ia, mataulia foi lea ia tala foi na ia Savea lea na tu vaelua, tu i luga o Fata ma Tuna. Ia toe ola ai lea o tama ia fai lea o tofiga ia lea le salalau nei i le fale Tuamasaga. Na usu la Malietoa Savea ia Amamaula mai Tuanai, na faaee lea o le gafa o Malietoa Gane Savea ma Umu Savea ma Upolu Savea. Na toe usu lea ia Luafatasaga le alo o Taimanu'a Tavaetele i Sili, faaee lea o le gafa o Uila, Uila Matutu. Ia, e lua la usuga ia tetele a ia Savea, lea la tatou agai i ai. Le isi la usuga lea i le Malietoa Gana Savea, lea la ua i ai nei faatulagaga lea i totonu o Tuamasaga. Ae tatou tulitulia pea le tatou gafa. A o mea na ia e le oo la i ai Toleafoa i le tulaga na i ai. A e oo lava i se taimi, a taimi nei, ia tatou o pea i le tatou gafa ia aua ne i gumi. Lea la ua maua le tama o Ula Matutu, ia po Uila Matutu. Vaitaimi po se mai mea o le 1320. Na usu Malietoa Faiga Uila Matutu ia Alaunoanua le alo o le Tuitoga Tuionuu lava, faaele le gafa o le tama o Ui Tualagi. Na usu Malietoa Ui Tualagi ia Gasoloai Ao o le Lagi, le alo o Tuna Vaitele i Vaimauga, faaele gafa o Fua o le Toelau ma le tama o Laauli. Mataulia foi o le toeaina lea o Malietoa Tualagi, i tonu lava lea na maua ai le tama lea o Laauli. Ia, mataulia na o le afafine lea o Tuna Vaitele, a, le tamaitai lea o Gasoloai Ao o le Lagi, lea na faaipoipo ai le tama o le Malietoa lea Uitualagi. Ae peitai, ia e ese le tagata na mai ai le teine. A, ia, o le, lea la e i ai le tala foi lena le faa-Samoa, afai ua fai, fai e mafai. Ia, ou te le faamatalaina la le tala lena leaga e faa-le-manuia tele, a o na na maua mai ai le susuga ia Laauli. Laauli la lea, lea na faaigoa e lona tama, ia po o lona tama fai ia Malietoa Tualagi, o le laa o le po. Ia, o le laa o le po. Le mea la lea lea e pina le tatou te le gaina nei mea, o mea ia malamalama ai, o le uiga lena o le upu Laauli, o le laa o le poe, ia ma le atalii ia fina le toeaiina o Uitualagi Malietoa, ia tama o Fua o le Toelau. Ia laa la o le po, ia lea la ua vevesi ai nei le tatou atunuu i le susuga lea ia Leutea, a, ia lea la ua vevesi ai nei, lea ua faaopoopo ai e latou ma fai tulaga faapena fai mai o le Laauli o le Malietoa, ae leai, o le igoa o le tama o Laauli, e leai se mea, e leai se, e le o le igoa lena o le tama o Laauli, na o Laauli. Ia, a o lea ua vevesi ai le tatou atunuu, ina ua oo foi nisi failauga faaopoopo ai ia mea na, ia ua le fiafia ai le aiga Sa Malietoa, ia ma tagata latou te faaaloalo i le Malietoa ina ua faapipii ifo ai Laauli i le Malietoa i le suafa manaia o le Laauli. A o le Laauli la lea, o lona uiga, o le laa o le po, ona o le atalii fai lea o le Malietoa Uitualagi. A o le atalii moi a le toeaina, o Fua o le Toelau. Le 1980, na usu Malietoa Laauli ia Gaufaleai ma Totougata. O Gaufaleai ma Totougata, o le fanau teine lea o le Tui Samoa. Lea tatou iloa le tala foi lea ina ua mai teine foi lea tilotilo a Crisikamo Laauli pei e foi lea o le futa le tamaloa e seugogu. Ia ma iloa teine tali e matuai. Ia e fai mai loa lea Laauli, ia e lafulafua tama seugogo. Lona uiga, ia alu loa Laauli taele, ia sau loa, ke tilotilo atu le aumaitai lava ia e toalua, Gaufaleai ma Totoga, ola se aulelei o le tamaloa. Ia, lea la na omai loa lea vaai atu Laauli sau ma lana kiki figa lea la e mo mea o lupe. Ia fesili mai loa teine i ai, o le a na, ae fai mai i Laauli i le kiki lea, o lupe nei sa vao eseese, a o lenei ua fuifui faatasi. I lona uiga la, lea e faaaoga lava aemaise lava le va lava lea le fanau teine lea a le Tui Samoa, ia lea ua faaipoipo ai le tama o Laauli. Ia lea ua manino le tatou tala, le alo la o le Tui Samoa mai Falealili, o le tamaitai o Gataitele, ia ma gasoloai ao o le lagi, lea na usu, na usu ia Nuu i Matui, faee loa le gafa o Malietoa Falefatu. Ia, lona uiga na, usuga na ia lea ua maua ai ma le Malietoa lea Falefatu, lea ia matou i le Vaimauga. Usu ia Gatoaitele ma gasoloai ao o le lagi e Sagalala i Safata, faaee le gafa, o le tama o Lalo Vimama, Vae Tamasoalii ma le teine o le Atogauga o le Tuitoga. Ia lea la ua maua mai le fanau lea a Sagalala, ia po o le fanau lea o teine ia e toalua aua e tele lava le tala i le teine lea, e le fanau le isi teine, ia ae sa nonofo uma ia Sagalala le toalua lea. Faaauau pea le tatou agai i lo tatou gafa. Teine la lea o Vaetamasualii, na usu mai ai Salanigato le alo o le Tagaloa Faaofonuu, faaee lea o le gafa, o le tama o Tuiaana Tamalelagi. Na usu mai lea o le Tuiaana Tamalelagi ia Senatoe, le alo o Laululolopo i Gagaemalae, na faaee le gafa o Tuitoga Matoe le teine. Usu ia Tuitoga Matoe le mafa faituuga ma failima lelei, faaee le gafa o le tama o Taulapapa. Ia, o le tama la lea, gata mai lava le Malietoa mai luga ia Finale ia Laauli, ia omai ai loa lea o le fanau teine a Laauli, faapena foi ma Sagalala, sausau lava la lea o paia ma mamalu, tauave mai lava se i tau mai lava ia Vaetamasoalii, tau mai loa ia Tuiaana Tamalelagi, tau mai loa ia Tuitoga Matoe, Tuitoga Matoe loa la lea, fanau loa le tama lea o Taulapapa. Tuitoga Matoe la, na usu mai ai le mafa faituuga mafa lima lelei, ma faaee loa le gafa o le Malietoa tautaua lea, ia po o le Malietoa foi lea o le Feagaiga Fou. Lea na sausau lava gata mai a Laauli, ia on mai loa le Tuiaana se i toe maua loa le isi afiga i le Tuiaana, Tuitoga Matoe, fagau ai loa le Malietoa la lea tatou oo i nei, le Malietoa Taulapapa, lea e tau o le taofia o le Malietoa Taulapapa, lea foi na faia ona tofiga, o faleupolu o tofiga, e i ai foi tofiga lea na faamatala foi e le Susuga i le Taitai Sili i le isi tatou, o le lima matua, o Salemuliaga ma tulaga faapena, ia o la lava e ia te outou tulaga faapena, a o lea ua maua le Malietoa sili lea ona tautaua. Na usu Malietoa Taulapapa ia Fatumiti, faaele le gafa o le alo o Tagaloa Fisifulu, faaele le gafa o Toomata ma le teine o Iliganoa. Toe usu lea ia Talai, faaele le gafa o Fatumiti ma Fiu Malosi. Toe usu ia Tonumassiva le alo o le Ataua i Manono, faaele le gafa o Seiuli ma le teine o Taiaopo. Toe usu loa ia Samalaulu le alo o Tofaeono i le Vaimauga, na faaee loa le gafa le uluai alii ma le teine ia Punipuni Punipuni Puao. Le uluai alii la lea, tasi lea atalii o le Malietoa Taulapapa o le matua tele lava tupu ma ee o le atunuu o lo o tutupu mai ai. Ae faaauau le tatou gafa. Le usuga lava lea o le Malietoa Taulapapa, na toe usu a Fenuinui i Vaetele, Fenuinui i le Tavaetele, Tavae le alo o Manua Seuga i Safata, ona faaee lea o le gafa o Leota Suatele i Mulivai Safata. Lona uiga la o le taofia lea o le Malietoa Taulapapa, lea ua maua mai i i le toeaina lea po o le Malietoa lea, lea la e maua mai ai ia Toomata, ia ma lona tuafafine ia Eliganoa, ia faapena foi ona maua mai ia le uluai alii, ia ma lona tuafafine ia Punipuao, ia maua foi Seiuli, ia ma lona ma lona finale tuafafine ia Taiaopo, ia maua ai foi le susuga ia Leota Suatele mai Safata, latou la ia lea e tau o le taofia a le Malietoa Taulapapa. Tatou toe see mai le gafa po o ai na faaauaua mai le Malietoa, na faaauau mai le teine lea o Taiaopo. Taiaopo ma lona tuagane o Seiuli. Ia ua see mai le gafa faaauau mai e Taiaopo. Fai mai lea, na usuia Taiaopo e Anavao i Lepa, faaee le gafa o Tuilaepa. Lea la e i ai Tuilaepa i Lepa, lea e faalagi ai i Lepa o le alo o le Malietoa, ia ae sa pai Malietoa le suafa Tuilaepa. Na usu Malietoa Tuilaepa ia Maisagamai le alo o Faasavalu i Falelatai, faaee le gafa Toa i Tuilaepa. Na usu Toa i Tuilaepa ia Tufoipupu le alo o Tamai i Saluafata, faaee le gafa ia Ainuu lea ia Utalani. Ia, maua loa i i le mali a Tuainuu, ia, ma le teine o Toa. Na usu mali e Tuainuu iā Tutumanu le alo ulugia i Faleata, faaele le gafa o Seiuli Saomaga. Na toe usu lea iā Leaimanoa le alo o Leasi i Sasina, manatua foi le nuu lea o Sasina, o le alo la Leasi, lea na usu atu ai le Malietoa Ainuu, faaele le gafa o Maugatu. Toe usu lea iā Mauai le alo o Laufiso i Saluafata, faaele le gafa Moananu ma Taualopapa. Toe usu loa lea iā Saipuanume le alo Mautagata mua o Safotu, faaele le gafa o le tama o Laulauafolasa. I i la iā Malietoa Ainuu, lea e mua mai lana usuga, lea e i ai le taulapapa, ae ese lea le taulapapa lea i luga atu. Taulapapa lea i luga atu lea e i ai lana taofia. Ia, a o lea e faasolosolo mai lalo, e toe maua foi le isi taulapapa ne i numi le tatou gafa. Na usu Malietoa Laulauafolasa ia Aliitasi le alo Matautia i Gataivai, faaele le gafa o Tia. Na usu Malietoa Tia iā Taufalimatagi le alo o Lio i Sapapalii, faaele gafa o Fitisemanu ma Sulusulumaivasa. Toe usu lea ia Lamana le alo o Taisi iā Sau, faaele gafa o Tuitofa le teine ma Aiga e Valu teine. Mataulia foi la Tuitofa lea, lea e i ai le usuga lea mai luga iā, mai luga iā Tumilifanu. Ia lea e maua mai ai ia vaega lea e faasolo mai latou iā Suakipakipa, ia lea e oo mai ai i le Tumilifanu lea i le taimi ia Sualauvi. E ia, e fetau ia o gafa ia pe a tatou tagai mo le kogietiga o tatou moli lapopoa ia, ia ona tatou malamalama loa lea i le manaia o le feosoi o gafa la e na tau tupu i luga. Na usu Malietoa Fitisemanu iā Palo le alo memea i Sapalii, faaele gafa o le tama o Vainuupo. Toe usu lea Fuatai le alo o Gaugau i Sapalii ia le tama o Gatuitasina. Mataulia na, na usu lea o Malietoa Vainuupo, maua loa lea o Talavou. Mataulia na o i lea i ai le Malietoa lea e taoto i lenei taimi o suli e Gatuitasina ma suli o moli. Ia faapena suli o Talavou, la le oo ai se tala finale a Toleafoa, ae la faaauau mai le gafa mai lalo. Ia lea ua tatia aiga tetele ia a le Malietoa, latou ia o aa malolosi ia, ia aua le filiga o se isi avea ma Malietoa i lea vaitaimi ma lea vaitaimi, e mai la i suli ia o Natuitasina ma suli ia o Moli ma suli ia o Talavou. E le oo tele lea ia Toleafoa i le mea na, ia ae Malietoa uma tama ia. Na usu Malietoa Moli ia Falaitau Afuatino le alo o Suapaia i Salelavalu, faaele le gafa o le tama o Laupepa. Na usu lea o Laupepa iā Sisavaii le alo Niuvaai Palauli, faaele le gafa lea o Faamu, Leuateuivao ma Teine ma Tanumafili ma Silivaai. Tanumafili la lea, lea e i ai lona atalii lea o Tanumafili le lua lea e faaigoa e tatou i aso ia o Kopulu. Ia, Tanumafili le lua lena, i si ona atalii, lea ua avea nei ma Malietoa i le taimi nei, ia, o Finale o Malietoa Moli. Ia, o le tatou moli lapoa lena na tatou faatalitali mai ai, o le Malietoa. Ia, mai uma ai gafa nei, o lo o i ai uma lava sootaga a tatou i totonu o gafa nei. Pau lava le mea e sili ona taua, lea ua tatitia mai ia tatou aiga ma tama, o tama foi ma aiga. A oo la i le taimi e koneti ai tatou moli ia e faaola, ia ona malamalama ai loa lea o le atunuu, po o fea mea e te sau ai e te koneti i le moli lea. Ioe, ou te iloa uma o tatou uma e fia koneti, e leai se isi e le fia koneti i moli ia e fa o le tatou atunuu. Ia o moli foi ia lea e i ai le mea e tau o le tafaifa. Lona uiga la a e maua uma moli nei, oka, ia e i ai foi la moli nei, e i ai foi latou papa, e le i oo atu ai le tatou faamatalaga, ia a o lea ua taatia i i le tatou gafa ia mo le aso nei. Ia le ta agai i luma o le tatou polokalame, ia o le a faaola loa tatou moli ia. Ia ona e fesili mai loa po o fea le moli lena e te i ai, ia ona taumafai lea o Toleafoa e tali atu po o fea le moli lapoa la e koneti ai lou matai ia ma lou foi faasinomaga. Faafetai Ainuu mo le avanoa mo lenei foi polokalame aua foi tama ma tina matutua. 2 minute ua tea ai nei le itula e 9 i Sini, Ausetalia. Ia, o le tatou polokalame faa-Samoa lena mo lenei po. Momoli le faamalo ma le faafetai i le mamalu o le atunuu i le lavapapale, ia, ma le onosai mai i le tatou polokalame. I ai sau fesili, ia, maua le avanoa e tusi i lalo lou fesili e tusi e fesili la i mea ua uma ona faamatalaina, ae le o le fesili mai i mea e le i faamatalaina. Ia, ae ou te talitonu foi, ia, o le faaiuga foi lena o le tatou polokalame i lenei po, pe i ai se isi mea Toleafoa ae o le a faaiu le tatou polokalame. Leai, na pau lava le mea momoli, malo foi le onosai. O le isi mea lea mo le silafia foi e le mamalu o le tatou atunuu, ia, o lea na aumai foi i luga o upega tafailagi i luga o le TV, ia le tulaga lea ia Aipina le fetalaiga ia Atugavaia Upa. Ia, lea sa aumai e faapea foi lea ua lea ua faatea ma le latou nuu, ia, ua uma le case lena, ia, ua leva ona uma le faamasinoga, ua manumalo foi ia Lagaai ia Finale Upa i le tulaga lea, Finale ua manumalo, ia Atugavaia, sorry Atugavaia Upa, ua manumalo mai le case lea, ia, a lea faatoa sau i luga i tala fou a tatou, ia, ou te iloa po o le a le mafuaaga ua toe aumai ai, ia aua le faapopoleina le tatou atunuu aemaise lava o e o lo o faapena ona latou mulimuli i lenei foi tamalii ia Atugavaia. Ia, e le ua uma le case lena, ua manumalo foi, ua uma ona fai le faamasinoga, ua uma foi ona fai le iuga o le faamasinoga. Ia, a o lea faatoa toe fofoga mai le TV, pei e foliga mai, seiloga lava e uma le 6 masina faatoa faasalalau mai mea nei. A o mea nei, ina ua uma foi ona oo mai Atugavaia i luga o le tatou polokalame, leaga o le toatele o outou tou te fiafia ma outou alolofa i lenei tamalii. Ia, tasi lena vaega na ou manao e faasalalau nei Ainuu. Malo, ia, na o outou faafofoga mai, o la lava e ok tatou tama o Autagavaia Upa, ia ua leva ona uma lana faamasinoga lena, ia na ua faamanuiaina foi Autagavaia, ia ae pau lava o mea a Samoa ia a alu alu toe aumai. Ia ae ou te talitonu foi o le tatou polokalame lena mo lenei po, ona o taeao foi i le itula e 7 tatou polokalame ma le Afioga i le Polofesa. Ia ae Samoa lou ateno e pele le loto ma le agaga, afai foi ua i ai se gagana ua le tautamalii i lau faafofoga mai, ia fale ia i le fale o le Atua lou finagalo e magalo ai le auaunaga a le polokalame. Aleluia.